Рәсимә Миңлебулат кызы Ураксина 1950 елдың 19 октябрендә Башкорт АССРның Дәүләкән районы Яңы Яппар авылында тулган. Авылдарындагы башлангыч мәктәптә, артабан Өфөләге 1-нче Башкорт мәктәп-интернатында белем ала. 1974 елда Башкорт дәүләт университетының филология факультетын тамамлагач, күп елдар Сибай педагогия училищеһында һәм 1992-95 елларда Рәми Гарипов исемендәге 1-нче Башкорт Республика гимназия интернатында укытучы булып эшләй. Яшь буынга белем һәм тәрбия бирү өлкәһендәге тырыш хезмәте һәм алдынгы казанышлары өчен Рәсимә Миңлебулат кызы СССРның халык мәгарифе отличнигы, БССР мәктәбенең атказанган укытучысы дигән мактаулы исемләргә лаек була. Балалар фольклорын өйрәнү менән эзлекле шөгыльләнеп, тупланган фәнни мәгълүматлары нигезендә 1996 елда Башкорт балалар әдәбияты үтешендә фольклорның роле дигән темага диссертация яклап Рәсимә Ураксина филология фәннәре кандидаты гыйльми дәрәҗәһе ала. 1995 елдан Башкорт дәүләт педагогика һәм мәктәпкәчә белем бирү методикаһы кафедраһы доценты. 1996-2000 елларда Өфөләге 2-нче педагогия колледжында директорның фән буенча урынбасары. Артабан берничекле вакыт республиканың Милли әдәбият музеенда бүлек итәкчесе булып эшләй. 2002-2007 елларда Мәскәү калаһында Щепкин исемендәге югары театр училищеһында укыта. Емешле фәнни педагогик эшмәкәрлеге менән бер рәттән Рәсимә Миңлебулат кызы әдәби иҗат менән дә әүдем шөгыльләнә. Ул балалар әдәбияты һәм драматургия өлкәһендә емешле иҗат итә. Талантлы әдиптең моңлы, әсәрлек наҙы менән һуғарылған шиғырҙарына композиторлар Салауат Низаметдинов һәм Әлфиә Зиннурова кескәйҙәр өсөн бер нисә тиҫтә йыр яҙа. 1997 елда Башҡортостан Республикаһы һәм Рәсәй Федерацияһының Яҙыусылар союздары ағзаһы итеп ҡабул ителә. Әдиптең балаларға тәғәйенләнгән драма әҫәрҙәре Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай Башҡорт дәүләт драма театры һәм Башҡортостан Республикаһы Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры һәм республиканың башҡа театрҙары сәхнәләрендә ҡуйыла. Рәсимә Ураксина шулай уҡ тәржемә өлкәһендә лә эшләй. Ул башлыса драматургтарҙың донъя һәм рус әҙәбиәте классикаһына ингән пьесаларын башҡортсаға тәржемә итә. Улар араһынан Жан-Батист Мольерҙың Дон Жуанын, Шекспирҙың Ромео һәм Джульетта трагедияһын, Сергей Найденовтың Ванюшин балалары пьесаһын айырым билдәләргә була. Балалар фольклоры тупланған 2 томлык йыйынтыҡты нәшер итеүҙә ҙур өлөш индерә. 2015 йылдың декабрендә республиканың һуҡырҙар өсөн махсус китапханаһында Рәсимә Ураксинаның «Тыуған ерем, торған ерем» исемле китабы донъя күрә. Ул 2 форматта, брайль шрифты менән һәм электрон вариантта башҡорт һәм рус телдәрендә баҫыла. Китапты нәшер итеү Башҡортостан Республикаһында Рәсәй милләтенең берҙәмлеген нығытыу һәм халыҡтарҙың этно-мәҙәни үҫеше дәүләт программаһы буйынса ғәмәлгә ашырыла. Йыйынтыҡта шиғырҙар, хикәйә һәм пьесалар туплана. Уның бик күп китаптары донъя күрә. Тәтәй ҡалаҡ баҙарҙа шиғыр китабы, Тәмле-тәмле тәмлекәс, Йомро-йомро ер шарын, Бәпес ҡоймағы, Тыуған ерем. Ураксина Рәсимә Миңлебулат ҡыҙы 2015 йылдың 23 августында Өфө ҡалаһында вафат була. Рәсимә Ураксина. Башҡортостан. Башҡортостан баш илем, йыһандағы бишегем,
Ҙур донъяға алып сығыр яҙмышымдың ишеге. Тәпәй баҫҡан тупрағым, тәгәрәп үҫкән ҡырҙарым, һыуһынымды ҡандырған тәмле татлы һыуҙарым. Башҡортостан баш илем, һиндә асылды телем, һинең йылы ҡосағыңда шатланып алам белем. Башҡортостан йәннәтем, шунда башҡорт милләтем.